Haleluya. Abaririmbyi baturirimba indirimbo nziza. Waimbaji wameimba nyimbo nzuri sana. Indirimbo ivuga ati tuzokwambikwa ibitsibo. Nyimbo inasema tutavikwa taji. Kweli kabisa umukristo, ukiwa Mkristo, ukizera, unaamini, uzobihabwa, utapewa. Haleluya. Amen. Ariko lakini ukiingia ofisi ntabwo zibiri, una hatua mbili. Hakizoro hautopata kitu. Haleluya. Uzotamba, utacheza, uzoririmba, utaimba, ariko bizohera ngaha ku isi. Lakini yatakuwa ya mwisho hapa duniani. Haleluya. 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 Uzoririmba, utaimba, unezeza abana b'abantu, utafaita binadamu. Uzoririmba, utaimba, uryoherwe, ufurahie. Ariko lakini ufite inzira zibiri. ukiwa na jambere, hautaona kitu chochote. Nta na kimwe uzobona. Haleluya. Uzoririmba, utaimba, unezeza pastor wako, utafaita pastor. Uzoririmba, utaimba, unezeza umugenzi muri kumwe, utafaita. ariko Imana itakunezeza. Hautaona kila kitu chao. Imana tukirimba basi. Tuko turaririmba. Tunafurahi kweli. Lakini mchungaji aje, alikipata kije. Ukikiri sicho, hiki sio haki kireke hata utitera kagere. Unarusha mdu. Nibaza yuko au kupingo. Alikama kuhanura kushauri. Cyangwa ico wamuririmba. Ile kazi unaimba. Wala wala yuko ukera ukironga. Anahitaji kwamba ukipata. Ariko wamuri mu mubiri. Lakini kwa mwili yarashakura. Anakuwa na hasira. Kama mkubita niko. Naweza kumrusha ako. Acha watumishi wa Mungu. Leka kusema. Wakurekebishe. Wakutunga. Wao wanajua. Wameshafundishwa. Wao ukiwa muimbaji. Wao wakubali. Nyenyekea. Ukiwa Mkristo. Nyenyekea. Wanajua. Wanatambua. Baramenya uzima. Wanatambua ya Mungu. Haleluya. Na Wakristo na pastor no. Hata uchungaji hivyo. Iyo bariko barabwira ijambo ry'Imana ngo njua ambia neno la Mungu. Naba mumvise ibyanyu. Nani mnakaje zenu. Bibiriho. Bipo. Pastor mugenda no kuguhano. Mchungaji na kushauri. Naba mumvire. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Kuko ndabona. Naye anaona. Avuga tuwagiye nabi. Umekita vibaya. Akaguhanura. Anakushauri. Ukauri umwana w'Imana. Wa Mungu hakiki. Nilazo umusikiri. Nitukura mumbira. Nilazo umusikirize. Uramwumviriza. Naona. Tutarabona. Umeshakwepa njia ya Bwana. Wakaingia Imani. Matugine bwazi. Mungu tuwele mjao. Ugezegeza malero. Yakatutuza. Ukazi Imana muhanuye. Kaza Mungu tumshauri. Achayibaza kulegwa mukwepa amavuta. Unamuondoa mafuta yake. Uchuma yako nyeni mengi chiwa yote kirabuye. Baba heshima yake inaondoka. Wibuke Daudi. Kumbuka Daudi. Daudi yari umuntu. Daudi alikuwa mu Israeli. Yari umwami. Jana alikuwa ni mfalme. Ariko Imana imubwira ngo ati iki cyawa koze. Ndakwambia tangu uliyotenda. Ndakuwa ibintu bitatu. Nimekwambia mambo haya. Alinyenyekea. Yachiye bugufi. Alinyenyekea. Yachiye bugufi. Hakuona kwamba ni mfalme wa Israeli. Wa Israeli. Mbara aliona alitenda dhambi. Akanyenyekea chini ya uso wa Bwana. Na usigama Suleiman. Unanyimba hapa. Unalisikia hapo? Ukiwa mtumishi wa Bwana. Uko Suleiman. Kama mwingine anakuja kukuambia hapo umefanya kosa. Wakoze nani? Usikilize. Mubite. Pakuwa. Kuko. Na yeye. Nawe. Anakija ambao anakuzidi. Anakushita kusumbya. Reka twese tuungana mu bikorwa by'Imana. Sio wote tutalingana katika huduma. Haleluya. Amen. Hija karagachire bo dosareka twumvije abo y'Imana. Yalikuwa ni honjo tu atashikira. Haleluya. Sema mwati iyo uri umusore winjire neza mu Mana. Ukinjira vizuri. Winjire neza. Uri umukobwa winjire mu Mana neza. Kiwa binti ingia vizuri ndani ya Mungu. Kwa kuwa ukiingia vizuri katika uso wa Bwana. Winjire neza mu maso y'Imana. Hata Bwana atakuchagulia mume au mke
Imana izogutoranyiriza umugabo cyangwa umugore usumbusi uzoragora abakozi b'Imana aho utasumbua watumishi wa Mungu bimwe bizora kugora wala unawasumbua kubera iki ucubaza Imana ikigwe mu muryango unauliza Mungu kimetokea na familia tugorana cyane tuvuga tukuhamagara habaye ikibazo mu ngo tunasumbuana sana tunaita abakozi barababwira reka gukora bino bintu watumishi wanaambia hata kutenda haya wewe imbere biragoye mbeleni ni vigumu akira basore biragoye vijana kuta ni vigumu sana lakini ukiingia katika Kristo winjie muri Kristo Yesu anakutengeneza Yesu akakutunganya Yesu anakutengeneza vizuri Yesu akakutunganya kama umusore ufite nguvu kijana na nguvu anakutisha nguvu anakunyenyekeza kama vizuri umusore ugamba wewe kijana hautii anakuvanayo anakuondoa kule kwa kuwa kule umesikia sauti ya Bwana. Sisi leo situumba ijwi tuumba masauti y'abantu gusa abana kiba bakora iyo mukatu w'Imana aje akarima ari gutuma kama ni Mungu ametuma akubwira hano wagiye nabi ambia hapo meda bebaho reka ubwe bwo mwijusi bigomba Mungu haihitaji ariko yunda kaza mwingine warabandana gusa endelea tu ahubwo lakini ubatazi shapu wakasirisha sivyo kandi bari abakozi b'Imana si watumishi unyakoni cyangwa barabizi agenda gusiga kugera ku bindi ametenda dhambi inajulikana anaongeza mengine uza kwisomera tusome haleluya Amen. afise bya twirukiye mu ba Baheburayo kimbia katika kitabu cha Hebreo haleluya uwo wahashyitse agende adusomere ijambo ry'Imana muri Abaheburayo 5 Hebreo 5 mstari wa 15 mstari igice cya 5 14 gusa kuri 14 5:11 hadi 14 wahabonye turasoma mu izina rya Yesu. Amen. Gahurayo 5:11 kugeza kuri 15 havuga ngo kandi turagomba cyane yuko umuntu wese uwo muri mwebwe yerekana uwo mwete nyene w'ibyizigiro byuzuye gushitsa kwiherezo kugira ngo ntimube ibinebwe ariko mwigane sawa 11 Tunasoma mu izina rya Yesu Kristo 5 ku murongo wa 11 uko abakristo bakwiye gukura mu by'Imana tubafishaka byinshi byo kumuvuga kandi bigoye isobanura kuko nabaye ibitumva naho mwari mugeze kuba abigisha kuko mumaze igihe kirekire wiga mukwiye kongera kwigishwa namwe nyine ibya mbere by'itanguriro by'iyavuzwe n'Imana kandi mwahindutse abakwiye gutungwa n'amata sukugaburirwa ibyo kurya bigumye no kwitunzwe n'amata aba ataramenya ijambo ry'ukugororoka kuko aba ari uruhinja ariko ibyo kurya bigumye ni ibyo bakuze bafishe ubwenge maze kubwo kwama babukoresha bumugoreye gutandukanya ikibi n'icyiza n'amadufasha haleluya amen inkuru y'Abaheburayo Maria Hebreo yari Timoteyo yari yageze ino mu Baheburayo atwaye ubutumwa bw'Imana ariko ari Timoteyo haleluya yaragiye mbere abigisha ibyo kugororoka arenda barakoze kamfisha abigisha iby'Umwami Yesu Kristo kwambia habari za Kristo abigisha n'ibyo bimuvako
kuri Yesu Kristo. Anahubiri vinavyotoka kwa Bwana Yesu Kristo. Abigisha gutandukanya ikibi n'icyiza. Akafundisha kutofautisha kibaya na chema. Abigisha ingendo y'umukristo. Akafundisha nyenendo ya Mkristo. Abigisha umugeni w'Imana n'ingene akwiye kugenda. Akafundisha bwana bibi harusi wa abigisha ibintu byinshi. Akafundisha mengi. Nkuko nawe uri hano kama ulivyo hapa leo. Abakozi bakwigisha ukibatije. Watumishi walikufundisha ukibatije. Nkuko nawe uri hano leo uko hapa. Bakwigisha byinshi. Walikufundisha mengi. Nkuko za bakwigisha byinshi. Walikufundisha mengi. Bari bamenya kuri Yesu Kristo. Walikuwa wanatoka kutoka Paulo ageze mu Baheburayo. Kwa Hebrew. Arabigisha. Akafundisha. Arabigisha. Akafundisha. Atora igihe kinini. Akachukua muda mrefu. Arabigisha. Akafundisha. Iby'umwami Yesu Kristo. Iby'umwami Yesu Kristo. Zinaza gutora ishengero ryawe. Nataka kuja kuchukua kanisa. Ingene abakizungu bazomera. Wakristo tatakuwa. Haleluya. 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 Ariko asubiyeyo. Akirudi. Asubiyeyo. Aliporudi. Biramutangaza. Akastajabika sana. Biramutangaza. Akastajabika sana. Aravuga ati aba ni babandi ndigisha. Akasema hawa ni watu niliofundisha muda mrefu. Aba ni babandi ndatoa umwanya munini ko ndarigi. Nilichukua muda mwingi nikiwafundisha. Yabonye basubiye muri byaha. Hawana wanarudi katika dhambi zile. Yabonye basubiye muri byaha bindi baheba. Walirudi katika jana walikuwa wameacha. Nico gituma cyavuga y'amashamba. Ndio maana akasema haya. Aravuga ngo ati akasema naho mwari mugeze kuba abigisha. Katika mlikuwa mnasikia wakati wa abigisha wa kufundisha. Ariko lakini muteza gusubiramo. Inatakiwa mrudie tena. Unaweza yani unashobora kwibona uri hano. Unaweza kujiona hapa. Nk'ukuri mwarimu. Kama wewe ni mwalimu. Ariko imbere y'Imana. Kimbele za Mungu. Iboneke wibuka itanguro ryawe. Natakiwa ukumbuke mbele za Mungu mwanzo. Urabona umukozi w'Imana. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Uri umuririmbyi. Mwimbaji. Uri umukristo w'ijambo ry'Imana. Kristo ndani yako. Ukabona kuri sawa. Uko sawa. Ariko Imana iravye mu mutima. Mungu akitazama. Irabona yuko wibagiye byose. Anaona kama ulisahau. Itanguro byawe. Yani mwanzo wako. Imana tugira imbabazi. Mungu atoe msamaha. Paulo ariko aravuga amajambo yaryohewe. Alikuwa na hubiri ya kufurahi. Nawe uravye umugore wabyaye umwana. Utasema mwanamke akizaa mtoto. Amezi 9 umwana w'ibuka. Mtoto kutuba. Akavuka. Akazaliwa. Murantunga. Akavuka. Akazaliwa. Abandi bana. Watoto wengine. Bageze gutambuka. Mwana sita. Ndio wao hapa. Lakini bwana hataki pale. Uojohe. Unafurahi. Unafurahi. Ukachaumba. Unasikia? Umuhungu ndaka 12. Mtoto wa miaka 12. Subiri nyungu kapu. Rudi kuanguri. Rudi unaweza kuelewa kweli kabisa. Mota unadukuri. Unababara. Unahuzunika. Pasiteri yo igishije abanyagici. Mchungaji akirudia kifundisho la Bwana. Akumva ngo nibabitoye. Hawakupa. Mirazi barababa. Anahuzunika. Cyane bajya bamenye Imana. Wale wa Mungu. Paulo iliyo bajya baje yigishije. Wale yuko nafundisha. Sio bajya batamenye Imana. Sura ambazo nawe muri hano. Nani hapa? Nayigishije. Mulifundishwa. Murazi zitambo. Natoa ya Bwana. Urukundo rw'Imana. Ni hari muri ukwango. Hakuna tu. Ni hari mwinziko. Hakuna. Ni hari kugwangana. Hakuna. Hari mu rukundo. Lakini kuna upendo. Ni byose. Haya yote. Abakozi barabigisha. Watumishi wanafundisha. Ariko tunashangaa leo. Tunatangaza. Abariri ndaje kuririmba. Waweza kuweza kuimba. Basike hano. Wanafikiri akambi kabonye. Kikundi. Bari bagenda kwa musarani. Hawasaidiwi wengine. Kujya nyine gusa. Abakozi nuko. Watumishi bagenda hariya. Bakamaza gusengera undi mukozi hariya. Nicyo gituma Paulo yababwiye ngo. Mwemana kwera. Mutegeza kumenya ibyitanguriro. Tuwa mwanzo wa. Kubera. Kwaje. Ibyo yabigishije. Bari bavuga. Walikuwa wamesahau. Matugirira imbabazi. Mungu turehemu sana. Haragaho umukozi w'Imana. Unafika wakati mtu akita anajitoa. Avuga ati kaje nigishije. Acha nitoe kanisa. Kaje nigishije. Acha nifundishe kanisa. Kama semina. Semina zinachukua. Kama semina. Tunakuwa kwa semina. Kama bili kirukimu. Naambia kitu kimoja. Ukamukene gukora mutima. Kama ikati kukora. Ukamukene kumuriri. Uimbaji mwema. Kumuriri kwenye mungamka. Uimbaji tu hapa. Ukamukene kumuriri. Kuimba vizuri. Hadi semina. Sina semina za waimbaji. Ukamukene kumukozi umwana. Ni information nzuri. Sio hali muri. Hari ubundi kwinjira muri Yesu. Kuingia ndani ya Mungu w'Imana akakuvyona. Kabali Mungu anakufunika.
byahindutse Badilika. byatangura mu rugo Anzia nyumbani. sio ngaho ishengero Sio hapa kanisani. umukozi w'Imana Pawulo yarabivuze Mtumishi wa Mungu Paulo alisema, ngo mukeneye kuraga umuntu ngo ishengero ukitaka kuongoza kanisa, urabe muhira anzia kwako nyumbani. muanzie nyumbani Hera munzu. sio mimi ni Biblia Si jewe ni milini toka. haleluya Amen. dukeneye dukure Tuhitaji kukua. dukure Tukue. dukure gusa kubw'umubiri Situkue kimwili. dukure uyu munsi ugura impuzu y'amadolari 30 Tunayo tujue ni wewe kugura y'amadolari 100 Nia. oya Hapana. dukure mu vy'Imana Tuimarike. duhagarare Tusimame. hatujyaneza hano hano Tusome vizuri. dusomere hano Tusome hapa. dusomere kuri 12 Turasoma mu Israeli 12. Havuga ngo naho mwari mugeze kuba abigisha kuko mumaze igihe kirekire mwiga mukwiye kongera kwigishwa namwe nyene ibyambere by'itanguriro by'iyavuzwe n'Imana kandi mwahindutse abakwiye gutungwa n'amata si ukugaburirwa ibyo kurya bigumye. haleluya ugasanga umusore ariko aragira ibintu ariko aranywa amata wewe unyumvamo gute Kijana na kunywa maziwa. ukagwaye Nasema anautapia mlo. hageze aho yogira ibikomeye Inafika habagira ahantu n'umushinga Ni mwanaume. ijambo rimuvamwo neno linatoka kwa ibikorwa akora kazi zinazofanya. ariko Yesu akurata Yesu akitazama. canke n'abimana ng'abakurata Hao ndugu zako kuko mtazama. Yesu yavuze ijambo rimwe Sasa Yesu akisema, umuzomenya kuki "Mtajua nini? kumbuto Yaani matunda kw'izina sio jina." haleluya Hapana. hari ikintu kimwe munda kubona Kuna kitu kimoja Mungu bali. unisomulia sana. basasa baririmbyi Waimbaji sana. mumba bage Ni wewe. mukeneye gukura Nasema mkuu. umuririmbyi Waimbaji. ukabwira kora iki Mwambie tanga hili ni mwenyekiti. nawe unavyoshoboye Asiseme si. ariko wibuke yuko ukeneye gukura Lazima ukue. ariko wibuke yuko uwo ni kilicho wako Ni mwenyekiti wako. wewe ubona kubw'umubiri Unatazama wewe. ariko kubw'amperu Kile kiroho. afise ubushobozi Imana yamuhaye Ana uwezo wa Mungu aliotoka kwa Mungu. haleluya iyo ugararije kugonga Ukiasi unavyoshoboye siwezi. wewe wibaza kumbo ugaye umwana w'umuntu Unadhani ndio mnao ariko mwanadamu. ugaye Imana Unadhani kuko Mungu. arabona ikiri muri wewe Anaona kilichoko ndani yako. arabona ikiri muri wewe Anaona kitu ndani yako. mwibuke yuko umurongozi wese Kiongozi yeyote. iyo atwaye abaririmbyi Akiongoza cyangwa Mungu. umugore wose Au aramenya kila muntu wese kiri muri we anajua yoyote. icyo ni Imana yagitanze kila muntu wese Kila Mungu alichotoa. unagororokeye Imana Anamtii Mungu. muri anaho iyo ubonye umuntu agararije mu ikwari Ukiwa ni muasi uwo ntihari umwana w'Imana sio mwana wa Mungu. haleluya Amen. haleluya Amen. n'abakozi b'Imana Hata katika hari abantu kuna watu bishyira ku buriri by'amata gusa babwire cyangwa bakino wanapita hapa na pita huko. habaye inama ntibagenda Kama haendi. habaye ikintu ntibagenda Kuyafanya haendi. namwe Na nini? nabo yababwiye Paulo anawaambia. mwari mugizeho muvuga ubutumwa ariko igiyeni Na sina hadi mwigishwe fundisho. umuntu w'Imana arigishwa Bwana Mungu anafundisha. nawe wamara imyaka 10 mu by'Imana Hata katika miaka ni lazima ufundishwe ni ngombwa uigishwe. 13 tunasoma. Nuko itunzwe n'amata aba ataramenya ijambo ry'ukugororoka kuko aba ari uruhinja. Amen. haleluya umuntu agororotse Mwenye haki umuntu yumvira ijwi ry'Imana anatii sauti, akumvira abakozi b'Imana anatii uko watumishi. Imana izomanuka Mungu atashuka. wivugane maso kweli na wewe Aongee na nini? Imana ifise inzira nyinshi Mungu ana njia nyingi icishamwo anapitisha kubera ikuyobora ili akuongoze, kubera ukure ili uimarike. ariko nawe ukaca uhagarara ngo ndahagaze Unasema kwicisha bugufi kunyenyekea kikuya nikikuzanya kumenya kinakuleta kujua. uranyuma Nasikia iyo umushicaze mgeni akija hari akantu umaze kubona ni amazi mama agenda bukebuke naenda taratibu. bukebuke kubera iki amenye ikino gisaganje kw'ibirenge Ajue tu si kitu inaendaje. akagenda bukebuke Taratibu. bukebuke Taratibu. amubwiye kora iki Tenda hiki. akagikora Anatenda. amubwiye kora iki Tenda hivi. akagikora Anatenda. amubwiye kora iki Anatenda hivi. akagikora Anatenda. iyo abonye ko yuko yamaze kuhamenyera Akishazoea akabona ko yahabi
Ameshazoea. aha kumbe bakuru Ah, reka tujane nawe acha twende nao. kubera iki yabonye ikintu cyiza Ameshaona yabuze kibali. ikindi kintu aravuga ati bene data mu bwihisho yani niyerekane uko ari hejuru oya Asikizi kama uko juu. bukebuke gusa Taratibu. kubera yagiye hasi Nenda chini. agenda bukebuke Taratibu. hagaze igihe cyiwe Unajua wakati wake. bene bajya bagenzi Wale ndugu zake. niba bamenya aho bashaka gusiga Unajua anamweka. kubera iki Kwa nini? yagiye bukebuke Mwende taratibu. natwe turi hano Si tuko hapa. abakiriya turi hano Wakati tuko hapa. bamuziza gusaba ubwarimu Nitweka toka toka. n'abasozi b'ubwarimu Nimesoma. bahagaze mu bwarimu aho kubanza kurindira uraho utegereza Tazama kuchua. ushobora gushika ko makuze hejuru y'abandi basumba Mpaka wengine ibyo wetu. si byo Si hakiki. maze uje bukebuke Nyenyekea. maze ukabona bukebuke Ulibariki taratibu. azogera Utazegera. utera ibintu bikomeye Ule chakula uri umurinzi Wewe mwimbaji. n'ushobora ngo batatu kuri bagusaba Sio bo kama mimi mwimbaji. genda bukebuke Taratibu. bukebuke Taratibu. ingabire yawe Karama yako. bazoyibona Wataiona. aho bazoyisiga Wataiona. urinde kuvuga Kama utaweza. urinde guhagarara mu Usisimame tu. imana gusa Mungu tu. izobagusiga hejuru Atajua kile ikindi kidogo. cyo Hiki pawulo yabwira abantu alichoambia watu. nawe ugeze mu ukora Tunataka tufanye kazi ariko nzuri. Lakini tuzakugirangiza rudi tena chini. kura nawe abana yawe baduze amaboko Ambao wanaelewa pandisheni vidole ziki za abana macho. wihariye baduze amaboko Walionielewa pandisheni mikono. reka tugire gukina 14. ariko ibyo kurya 14 nasema ariko utakuta bigune nitabakuze. keza ariko ibyo kurya bizeni nibyo akuza afise ubwenge Lakini chakula ni kile cha kigumu, ni kile cha watu Haleluya. wazima. abakeneye kurya ibyo bakuze ni bana bazo bakutwara Mara za chakula kigumu cha wakubwa pandisha mikono tuone. abakeneye kwigishwa Kufundishwa. kwigishwa bagize bakuze Wafundishe watu wa mambo. abagana kwisuku Niwaambie ukweli. n'umuvyeyi Na mzazi amaze kwigisha umwana ingene arya anafundisha mtoto kula. agatumira birakuze Hivi ni chakula reka kigumu. namwigishe n'ingene abirya Nimwambie niwe anakula. biza kumuniga Ili ni kisumsumwe chakula. no mu vy'imana nuko nyene Ya Mungu ni jeu. abantu bagize bakuze Watu wanakosa nibarya bagororokeye yesu Wale wanamtiwa. nibarya bumva ijwi ku bakozi b'imana Wanasikia sauti ya nibarya mtumishi wa Mungu. bumva impanuro ku bakozi Wanasikia nibarya kwa watumishi wa Mungu. bafata amasengesho ijoro n'umutaha Wanachukua maombi usiku na ugasanga ni mchana. umukristo Ukristo ntarafata n'amasengesho hata kwa ukwezi wakubwa. kose kugahera Ndani mwezi unaisha. leo mungu amesema Nani yabuze? rudiyeni Subira. rudiyeni Garuke. mutangwe vy'itanga Mwanze mwanzo. murabe muririmba gute Sema unaimbaje? murabe wigisha gute Unafundishaje? wibuke icyo watanguye Kumbuka chanzo ivyo chako. wigishijwe wibagiwe Uliyofundishwa ukasahau. iyo umuntu aguye Mtakitereza akianguka. musore munasema Nimutse muraka kumbuka. nawe n'umunye vy'imbere nicyo gituma imana yavuze ngo ati mubasenge Aomeeni. kubera umenya iryo cyane Kujua hilo. n'umuntu wariye ivy'imana ugakura Unajua ya Mungu vizuri imarika. ariko ba bandi batarakura Wale ambao hawajaimarika. urya twari tugeze ahantu mbega tumuyizigira ahantu mwizigimana w'umuntu Fika wakati tunamwamini. hata na dawidi alianguka Na Daudi yarakuye. imana tugire imbabazi Mungu aturehemu sana. haleluya Amen. haleluya Amen. haleluya Amen. benda tugeze ahantu twigira ibintu by'imana Natakiwa tufundishe Twumve. Mungu, tusikie. abakozi be bavuze ati kora iki Tusomeshe tenda. kuko bakwigisha Wanakufundisha uzogera ubwanga imana kuwa na haki ya ufalme bakubwiye umukobwa itwara uku Binti. imbere ya so na nyoko wawe mbele ya wazazi wako, imbere ya so na nyoko wawe mbele ya wazazi kuko wako, kurya witwara imbere ya so na nyoko wawe unatembea mbele ya no ku wazazi wako mugabo wawe niko uzobikora na mbele za mume wako, ndivyo hivyo. nyambuca hejuru ya so na nyoko bariko bararya Kanapiga tu wazazi wako, iyo si ndero ku mukristo si adhabu ya katika Kristo. murantawe Na leo iyo umugabo wati niwubahe so na nyoko wawe tii wazazi wako, izokugwa n'urugo rwawe ukiwa ni binti dukore mu itakufuata by'imana n'indani na ndizi ya Mungu. dukore mu by'imana Kuimarika katika Mungu. Haleluya. Amen. iyo pastor abwiye abarimu uyu munsi hari inama Hata kisema Ikivutwemo. kinachotamkwa pale, umbere nk'umugabo wakuze mu by'imana ujue kama mwanaume alisaidia. uribike Hifadhi. umugabo nasesagura Mwanaume Ndavuga, hamwagi. uri umugabo wa kristo
wewe ni mwana wa Kristo. Urahagaze muri Yesu. Simama katika Kristo. Haleluya. Amen. Kandi unahanumva kumva. Mtarashauri Uwo yarahagaze mu vy'Imana. Nuwo ahagaze neza. ndio maswali katika Mungu. Nawe ufisizi. Hata kama unahanurwa ukumva. Unashauriwa uri Imana. Ukiwa mtu. Haleluya. Satani atera ubwibone. Satani atera inzigo. anawapika kubera abona imbere. Anaona ya mbeleni. Kubera abona ibizo mwabikiwe na Yesu. Anaona taji mzaifatwa na Yesu. Yani ni mukura. Ukiimarika. Muzo kumahane muririnzi. Utabaki pale pale. Kabla tukena bisire bari imuza. Sabini waimba hamdi. Honyenda. Hapo hapo. Kwanuka muzoza. Shauri hapo. Honyenda. Mwisho wa. Hapo mwisho. Isemi nizoza pia Sasa tunataka kama TV pale. Kimakozi. Abakozi barakuye kora kuka. Walifanya kwamba tena wanakataa. Twumvire ijambo ry'Imana. Tutinde na Mungu. Reka dusome duheze. Tumalize aho nyine. Tumalizie hapo. Bafisa ubwenge maze kuko kwana babukoresha kumukorera gutandukanya ikibi n'icyiza. Amen. Haleluya. Abakene wanahitaji kwa Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo. Abakene kwa Yesu Kristo. Wanahitaji kwa Yesu Kristo. Yobera kandi intango. Ianze mwanzo. Barudie nyuma tena. Basubire nyuma. Wanyereke. Bache nguvu. Abemera ko bazokwigisha amasemina. Bwana kubali kufundisha. Wapo. Bariho wapo. Bariho. Wacha mbele Mungu. Awape nguvu. Imani mahiri. Ila siku ikija. Itagenza ashika. Wawe nao ndani ya hiyo semina. Bawe nao hamuna semina. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Bariho. Wapo. Nurira bikagaro chawe. Usiyatazame. Yesu arakuzi. Ubariki wako. Mungu Yesu arakuzi. Yesu anakutambua. Paulo asubira inyuma. Mu Baheburayo. Ibyo yabigishije. Arifundisha byose. Yote. Urwangano, inzigo, ukubeshya, ukudedekanya utundi utundi, byari byabinjiyemo kawe. Abakeneye ko Yesu Kristo yabatunganya. Akazokumvira ni n'inyigisho z'abakozi b'Imana. Kati mafundisho ya Mungu ya watumishi wa Mungu waje hapa mbele. Ngo Yesu arakukunda. Yesu anakupenda. Utaratamba si byiza. Kuzunguka haifai mbele. Ngo Yesu akukuze. Yesu njoo kuimarisha. Wira mukuri kose. Nitazama jinsi ulivyo. Nurabe ngo uruvuga butu. Wewe mwinjisi titana. Nurabe ngurinde. Wewe mkoma ni nani? Uche bugufi. Njoo unyenyekee. Yesu anakupenda. Yesu anakukunda. Unaweza kutoka nje. Yesu anakutoka nje. Hapo maisha yako maisha. Hapo kusoga Wewe na Mungu nimeshasema. Tawe japo kusikia. Ni Mungu kufa. Ni Mungu. Unaenda wapi? Uchahe. Bazokwandika muzogende muruhukire mu ruko bwiza. Watasema kwamba nenda kapumzika katika muziki wako. Oya. Ijambo ry'Imana riravuga icyo. Nenda linasema kishirito. Ijambo ry'Imana riravuga icyo n'umutaha. Nasema siku na mchana. Nurabe. Usitazame. Gihagaro cyawe. Yani ukubwa wako au heshima yako. Ngo kuri Yesu. Njoo kwa Yesu. Aragukunda. Anakupenda. Ngo kuri Yesu. Njoo kwa Yesu. Ngo kuri Yesu. Njoo kwa Yesu. Umwami Imana. Mungu abaheza. Awabariki. Abumvise mu kimana. Wewe Mungu. Mungu awabariki. Amen. Tunashukuru Yesu.